Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, Al-Mukarram Al-Ustadz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. dari Kabupaten Sidenreng Rappang, selaku pembawa hikmah Maulid pada malam hari ini. Yang kami hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh wanita, tokoh pemuda, hadirin dan hadirat yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengnga jemari dalam tunang puji syukur kehadirat Ilahi Rabbi yang telah menyertai langkah kita semua untuk hadir dan berkumpul di Masjid Nurul Amanah Sengkang dalam acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447 Hijriah. Olehnya itu, hadirin Bapak dan Ibu yang kami hormati, untuk membuka acara kita pada malam hari ini, kami mengajak seluruh hadirin sekalian untuk bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Keberkahan suratul Fatihah teruntuk kita semuanya yang hadir. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Baik, hadirin Bapak dan Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara pertama pada malam hari ini dengan khusyuk dan penuh keikhlasan, kita dengarkan lantunan ayat suci Al-Quran yang akan dikumandangkan oleh Qari Taufik Ismail, S.Pd., M.Pd. Dengan hormat disilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin Bapak dan Ibu yang kami hormati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Demikianlah tadi kita dengarkan bersama lantunan ayat suci Al-Quran yang dikumandangkan oleh Qari Taufik Ismail, S.Pd., M.Pd. Pahala bagi orang yang membacanya dan pahala bagi orang yang mendengarkan. Untuk selanjutnya, kita dengarkan laporan panitia pelaksana yang akan disampaikan oleh Bapak Masel, S.Ag. Kepada Bapak dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita hormati, kita muliakan bersama Bapak Al-Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A., dari Kabupaten Sidrap selaku pembawa hikmah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini. Kita hormati, kita muliakan bersama para pengurus masjid yang datang dari berbagai masjid. Kita hormati, kita muliakan bersama para pengurus Masjid Nurul Amanah Sengkang. Kita hormati, kita muliakan bersama para tokoh agama, tokoh masyarakat. Kita hormati, kita muliakan bersama para anggota majelis taklim yang sempat hadir, yang datang dari berbagai masjid dan juga berbagai corak warna pakaiannya yang sempat hadir pada malam yang penuh keberkahan ini. Kami hormati kepada seluruh hadirin dan hadirat yang saya tidak sempat sebutkan satu per satu. Alhamdulillah wa syukurillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah Maulid dirahmati, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bersyukur pada malam hari ini kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kesehatan, kesempatan untuk bersama-sama hadir di masjid yang penuh keberkahan ini, dalam hal ini Masjid Nurul Amanah Sengkang, demi kecintaan kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam rangka memperingati Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat beserta salam tentunya tak ada hentinya kita kirimkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jamaah Maulid dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkenankan saya untuk mewakili seluruh panitia peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid Nurul Amanah Sengkang, menyampaikan banyak terima kasih kepada seluruh hadirin yang sempat hadir pada malam hari ini, dan juga permohonan maaf dari panitia bila kegiatan pada saat yang berbahagia ini ada sesuatu hal yang tidak berkenan kepada seluruh jamaah, terutama jamaah atau undangan yang berada di luar masjid. Saya yakin tidak sama keadaannya yang ada di dalam masjid. Olehnya itu, panitia memohon maaf yang sedalam-dalamnya. Selanjutnya, perkenankan saya mewakili pengurus pembangunan Masjid Nurul Amanah Sawerigading mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh donatur yang menyempatkan diri berpartisipasi, memberikan sumbangsi berupa sumbangan, baik sumbangan berupa material, semen, pasir, kerikil, dan juga berupa uang tunai. Alhamdulillah, pada saat peletakan batu pertama, tanggal 18 Agustus 2025, yang dihadiri langsung oleh Bapak Bupati Kabupaten Wajo, panitia menerima sumbangan semen sebanyak 740 sak. Kemudian ada beberapa sumbangan uang yang tidak sempat kami sebutkan satu per satu. Sekali lagi dari panitia mengucapkan banyak terima kasih. Kemudian selanjutnya tentunya dari panitia pembangunan Masjid Nurul Amanah Sawerigading masih sangat mengharapkan partisipasi sumbangsi para jamaah, para donatur yang berkeinginan untuk menambah investasi akhiratnya. Panitia masih menerima sumbangan, terutama sumbangan material berupa bata, karena sampai saat ini belum ada pengakuan atau sumbangan yang masuk berupa bata. Kemudian kerikil, masih dibutuhkan kerikil dan juga pasir. Kalau semen saya kira sudah lebih dari cukup. dan juga yang sangat dibutuhkan juga adalah upah tukang atau gaji tukang. Sekali lagi, dari panitia pembangunan Masjid Nur Amal Suryakadin sangat mengharapkan sumbangsih para jamaah yang berkeinginan untuk berpartisipasi menambah sumbangsih, sumbangan atau investasi akhirat, silakan menghubungi panitia melalui kami. Dan sebelum saya tutup, kami informasikan kepada seluruh jamaah bahwa kegiatan kita pada malam hari ini, peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Nurul Amanah Sengkang, tidak ada sambutan dari pemerintah, sehingga kami menyerahkan sepenuhnya kepada alena pembawa hikmah peringatan Maulid untuk memberikan hikmah yang sepuas-puasnya kepada kita semua. Dan akhirnya saya tutup dengan ucapan wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin Bapak dan Ibu yang kami hormati, demikian tadi kita dengarkan bersama kata pengantar mewakili panitia pelaksana. Kepada Bapak Masa SAG kami ucapkan terima kasih. Dan untuk selanjutnya, bersama-sama kita akan menyaksikan penampilan drama pendek dari santri Nurul Amanah Sengkang yang berjudul Fa Inna Ma'al Usri Yusra. Selamat menyaksikan. Besok ko bobbi ke Sengkang, Nak? Iya, Kak. Serius ki ji, Nak, bagi mapponda di Sengkang? Iya, Kak, serius, Kak. Oh, kalau kita doakan maka saja supaya bisa, Kak, jadi tahfiz menghafal Al-Quran 30 juz, supaya bisa, Kak, kasih mahkota nanti di surga. Masya Allah, semoga tercapai cita-cita tadi. Iya. Selalu biji doakan kita. Iya. Semoga, yang penting aja ki sungguh-sungguh di sana di. Iya. Kalau di sana kita dengar kata-katanya Ustaz, jangan ki membantah dina apa yang bilang Ustaz, Nak. Iya, Pak. Setelah berbincang dengan kedua orang tuanya, Diki pun telah membulatkan niatnya untuk masuk di pondok. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabe, Ustaz, ini calon santri baruta atas nama Rifki. Tabe, Ustaz, kita jaga baik-baik, kita didik baik-baik, Ustaz, kita berikan ilmuta yang bermanfaat, Ustaz. Insya Allah, saya akan didik Diki menjadi anak yang lebih baik dan membanggakan kepada kedua orang tuanya. Pokoknya saya jaga Diki di pondok. Nyawana mani bawang, Bung, ye, de usesangki. Hati-hati ki, Nak. Belajar ki benar-benar di pondok. Ingat kata-katanya Bapak sama Bapak. Ini sama binatang. Ya, Pak Ustaz. Kasih, Ustaz. Assalamualaikum, Ustaz. Setelah orang tua Rifki berpamitan dengan Rifki dan pembinanya, Diki pun beranjak pergi. Namun tiba-tiba Diki berbalik dan memanggil kedua orang tuanya. Pak, Pak. Eh, mana? Kita lupa kasih Kak uang. Oh. Gila. Siaga lagi? Sedikit mo saja, 200. Oh, sebentar nih, tulisin dulu. Ini saya tak ambil, Nak. Apa mau kau bayar utang? Mati tak kena terus sih. Kasih cukup ni dulu satu minggu itu, Nak. Minggu depan kita kasihkan, jadi. Pergi mi sama pembinata lagi, Nak. Kurang, Mak. Oh iya, balik. Dia sih aja yang ngirangi ulang, Nak. Ada lagi maju boleh. Oke. Eh, mulupai bapakmu. Tabenaki, ini mi kamar tadi, ini mi senior ta. Ini mi senior ta yang paling lama, de na cocok ya na. Nasaba na mappammula 98 nattama de na temma-temma. Aja, aja lalo na ke taceri ini, apa na mabohong-bohong ni. Tatundu-tundu ki mati di. Jaga ni si bahasa senior ta. Siapa namanya, Pak? Rifki Fauzan. Oh, Rifki Fauzan, di. Iya. Asal mana ki? Bone, Kak. Oh, Bone. Pergi sama teman-teman ta. Oh, iya, Kak. Siapa namata? Oh, saya Wildan. Kita? Rifki Fauzan. Oh, kalau ini Rehan. Bisa juga dipanggil Cikmat. Kenapa sih panggil Cikmat? Ih, Itu dipanggil Kakak Jikman karena jikka mataku. Oh. Ada. Setelah Rifki berkenalan dengan temannya, dia pun pergi untuk beristirahat. Dan pada malam harinya, karena Rifki belum pernah berpisah dengan kedua orang tuanya, dia pun mulai merasa rindu dan mulai menangis di kamar. Magi terri? Menangis ka, rindu ka sama orang tua. Karena tidak pernah ka tinggal sama orang tua sebelumnya. Begitu memang kalau masuk pondok pertama, rindu terus ki sama orang tuata. Aja mau terima. Foto kamu tamu. Yang penting semangat saya di sini bersama-sama dan belajar. Terus dulu. Setelah mereka membujuk dan memberikan motivasi kepada Rifki, mereka pun beristirahat bersama. HP sempo, HP sempo, HP bawani. Ini seru mantap sih. Iya, halo, assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Iya, orang tuanya Pak, orang tuanya Rizky Fauzan. Ye, magi tu? Bisa gak, Ustaz, besok jenguk Rizky Fauzan? Oh, wedding sa. Kutanya gitu pada Pak jadi. Baik, Ustaz. Akka tutumuangi ya, Pak. Bahaya tu lalenna Wajo biasa. De' kita galeppong na to. Takkalammani na to pomoppan ya talettu mi anatta ketutu ki di. Iya, Ustaz. Oh, iya, iya. Iya, Pak Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, mana na goreng, mana na kadang? Deno, deno, dah ke pemain, deno wali ku di pemain. Pagi ni nak, bagi mau kali batal ki, nyawa mau menurut Kiki pun deh. Iya, Pak. Iya, Pak. Baik-baik. Bagaimana, Nak, di sini? Aman-aman ji? Ya, aman-aman aja. Bagus fasilitasnya di sini, baru baik-baik juga temanku, jadi nyaman juga di sini. Alhamdulillah, Nak, kalau begitu, Nak. Saya kembali di sini, Nak. Iya, Pak. Dan setelah berbincang dengan orang tuanya, orang tuanya pun pulang. Setelah itu, dengan dorongan motivasi dari orang tuanya dan dukungan dari teman-temannya, dia pun semakin semangat dan lebih bersungguh-sungguh dalam hafalannya. Selamat ya, Nak. Masya Allah, akhirnya didikan saya sudah menjadi tahfiz 30 juz. Alhamdulillah. Yang berkah ya, Nak, hafalannya. Semoga hafalannya bisa menjadi anak, bisa menjadi, memberikan mahkota kepada kedua orang tuanya di kelak nanti di surga. Amin. Ini juga berkat doa kedua orang tua Ustaz sama bimbinganta. Dan terima kasih Ustaz sudah kita ajari, Kak. Sama-sama, Nak. Ya, baik-baik di kampung tadi, kalau pulang ki tetap menuntut ilmu yang setinggi-tinggi mungkin supaya hidup ananda semakin baik. Berkat ketekunan, doa, usaha, dan barakka'na Nurul Amanah, Iki melanjutkan pendidikannya, lulus tes dan beasiswa karena hafalannya, dan dapat berkuliah di kampus impiannya. Adapun pesan dari Anre Gurutta As'ad, tettengi agamana Puang Allahu Ta'ala, naisseng matu Puangnge aga mapparelluang. Dan dari kisah Iki, kita bisa petik pelajaran bahwa sebenarnya tidak ada yang perlu dikhawatirkan. Allah tidak menjanjikan hidupmu selalu mudah seperti halnya Iki, yang awalnya tidak betah di pondok, tetapi berhasil menjadi hafiz 30 juz. Tetapi dua kali Allah berjanji, "Wa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra," yang artinya, sesungguhnya bersama kesulitan ada kemudahan. Quran Surat Al-Insyirah ayat 5 dan 6. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, para pembina Pondok Pesantren Tahfizul Quran, para imam, ibu-ibu majelis taklim, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para dermawan dan para donatur, para pejabat pemerintah, dan terkhusus kepada panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pammase maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba napaddibolai teppe'e ri lalenna atitta maneng, naengka maringeng ipakedo decengnge. Kita hadir di tempat ini untuk paddupai tanra pappoji marajata lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko irulle patamai pappoji maraja lao ri ale malebbi'na Nabitta, kita bisa menumbuhkan kecintaan yang dalam kepada baginda Rasulullah, maka insya Allah orang itu engka jaminanna pole ri Puang Allah Ta'ala kelak bersama Rasulullah di dalam surga. Narimakkuannanaro, de'gaga pakkuraga okki lalenna lino berkaitan lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecuali engkaki simata makkuraga, mammagi-magi narulle maccuri salompe madecenna ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yakin Bapak Ibu sekalian, de'nirulle passukku tongeng yasengnge akkaccioreng lao ri Nabitta. Pastilah ada kekurangan. Karena Rasulullah adalah manusia sempurna yang dijaga oleh Allah, dia adalah maksum. Maka Nabi walaupun salah, sebenarnya itu bukan kesalahan, tapi itu adalah petunjuk. Maka wettunna massempajang Nabitta nallupaiwi sirakang, itu adalah petunjuk. Sebenarnya Allah sengaja napatakkalupai Nabitta. Nasaba kene de nengka natakkalupa Nabitta dalam jumlah rakaat salat, maka kita tidak tahu bagaimana caranya mengganti salat yang kita lalai, mungkin satu rakaat atau dua rakaat. Jadi sininna anu engkae tassala ko Nabitta sitongenna tania kesalahan. Itu adalah petunjuk. Makanya Nabi itu dijaga. De napada idi, ko idi salah, tassala tongengngi. Tapi iya ko Nabitta tidak, justru itu adalah hukum agama. Narimakkuannanaro, manusia yang memang betul-betul semua makhluk itu bertasbih kepadanya. Jadi, iyatu Nabitta, Pak, Bu, ko jokkai, sininna iyaro ajuk-kajungnge sibawa benda yang ada di sekitaran Rasulullah itu bertasbih. Ajuk-kajungnge ko laloi Nabitta itu ruku di hadapan Rasulullah. Itu begitu mulianya. Awan menutupi Rasulullah. Jadi, iyatu Nabitta, Pak, Bu, istimewa betul. Karena memang Nabitta itu adalah kekasih Allah. Makkedaka wenni riolo, de'gaga amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala pole ri atanna kecuali adalah salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Narimakkuannanaro, dalam kesempatan ini, engka tema nakka panitiata, kita aktualisasikan akhlak Rasulullah dalam menyantuni dan membina anak yatim piatu menuju Islam yang kaffah. Sedikit tentang masalah menyantuni. Makkui, Pak, Bu, engka tu tau de nitimbang amala'na. Tidak melewati titian siratal mustaqim. Ya, ku idi tau wajoe, De' tamelo lao antri okko padang mahsyar, engka lalenna. Cia tokki melewati titian siratal mustaqim, engka to lalenna. Itu hadis Nabi. Iya makkedai Nabitta, engka ummakku matu tidak ke mahsyar antri. Nasaba nappai laigiri tauwe lao padang mahsyar, Puang Allah Ta'ala suroi malaika'na lao jempui sebelum sampai ke mahsyar. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, ke tempat yang sangat tinggi. Iya. Jadi engka tau tu ijempu okko malaika'e. Aga passabareng? Bahkan dalam riwayat itu disebutkan, apa iya tu tau malaleng ya matu lao padang mahsyar, Pak, natanrai. Makkeda engka yanu, engka yanu sibawaki. Jadi dia bisa melihat. Sampai dalam hadis itu disebutkan, makkutana iyaro tau newae mallaleng, purani mallaleng sipolo laleng, makkutana, kegi lao fulan bin fulan. Kegi lo yanu nateddeng, wasa sibawa mokki onna mallaleng. Kemudian datanglah malaikat memberitahu, aja namusappai. Dia memiliki khususia sehingga dijemput, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Ia berkaitan sibawa tema yang diangkat panitia pada malam hari ini. Makkedai Nabitta ri lalenna iyaro haddesa essero, nigi-nigi ummakku massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkaiye de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Itulah orang yang dijemput sebelum sampai ke mahsyar. Jadi ancaji ummakki massumbang tapi de nisseng, de nirisseng makkeda niga tau isumbang. Iyaro tau yalengnge sumbangan, tau ibantue, de to nissengngi makkeda niga tau bantui. Iyanaro tau naseng Nabitta ijempu. Tidak ditimbang amalnya. Nasaba nappai laigiri telo padang mahsyar, ijempu memeng ni alena. Di pondok pesantren kita di sini ada anak-anak yatim piatu, ada anak yatim, ada fakir miskin. Kan engka mo nomoro'na pembinana yayasangnge tala. Tatalipongi bawanni pembina yayasan. Makkeda, engka ga anak yatim massikola ko tu, engka ga anak yatim piatu atau anak yatim atau fakir miskin? Ko makkedai engka, takkutanangngi siaga pakkamajana iyatu anakku tu siuleng, kalau dia membayar. Dia mengatakan 200, 500 ribu. Tapoda banni. Tabe, saya mau mengambil satu anak untuk membiayai. Setiap bulan saya transferkan, tapi millau tulungnga, aja natapodangnga niga asenna, aja to natapasiruntu'ka. Dan saya minta tidak usah disebutkan nama. Jadi tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga bantui. Iyaro matu anakta ko selesai okko makkapala, selesai massikola, siruntu'ki okko pallawangengnge, de nengka nirisseng makkeda idi pura bantui. Anak itu pun tidak pernah tahu kalau kita yang membantunya. Iyanaro naseng Nabitta, sedekahnya dirahasiakan dan juga rahasia yang menerimanya. Iya. Biasa muki massumbang na makkoro. Iya mikui pasipulung ya na yatingnge nappa bagian ngappallo nappa isoting, ibalender mopa iya. Iya. Karena itu kita mesti tahu. Pakko to siruntu, maka do biasa usidekkai ya nana. Biasa ubantu ya. Tapi kalau kita tidak pernah lihat, alena de to nengka nitaki, iyanaro tau naseng Nabitta, tidak akan dibawa ke mahsyar. Tidak ditimbang dan tidak akan melewati titian siratal mustaqim. Iya. Jadi, ako meloki mappunnai jalan pintas, iyanaro tapake. Iyanatu nakkada tau panrita pattarekae, iya tomi tu mulete ko melo kollete. Iya ko cia kollete engka tu lalenna, tapi amalannya khusus. Jadi, ini wasiat saya kepada para dermawan. Nasaba iya ko sumbangan pengakuan, makanja sah. Tapi tennia pa iya tu sumbangan-sumbangan sitongeng-tongenna. Bukan sedekah rahasia itu. Nasaba setiap ibadah itu, Pak Bu, memiliki tingkatan. Puasae engka tingkatanna. Passidekkae engka tingkatanna. Umrah juga ada tingkatannya. Engka tingkatanna, Pak, Bu. Sempajangnge engka tingkatanna. Sikkirie engka tingkatanna. Bacaan Al-Quran ada tingkatannya. Engka aga-aga na istimewakan metto Puang Allah Ta'ala. Waktu pun demikian, tempat pun demikian, orang pun juga begitu. Jaji dena pada-pada maneng tu gaga. Ayat Korangnge bawang, engka na khususkan Puang Allah Ta'ala. Ada ayat kursi, itu istimewa. Ada surah Al-Ikhlas, itu sama dengan sepertiga Al-Quran. Itu istimewa. Ada dua ayat terakhir Quran, Suratul Baqarah, itu hadiah kepada Rasulullah dan umatnya. Sikkirie makkoto. Ada sikir yang istimewa. Iya, sempajang sunnae, passidekkae. Makanya makkedaka, tingkatan paling tinggi sedekah itu rahasia. Iyawana iyaro, jangan dihitung pemberian kita. Aja na idi malengi tauwe, passangi tauwe malangi alena, tapi marejjing mopa iya. Engka tau melo sumbangan, yalengi goncing onro adi, kada lono muala. Na marejjing. Apa iyaro di tappai kali-kali makkeda iya ko nala manengi manrasa. Ya kan begitu. Nasaba engka tau yaseng haji mumpung. Nasa takkalai. Itu ko makkedani takkalai. Artinya dia mengambil bukan sesuai kebutuhannya. Iya, iya ko tau mappaham memang ko maralai sesuai kebutuhannya. Tapi memang ko tau makkoko takkalai napalabaki, marala matteru. Itu sehingga sedekah sepertinya agak berat. Makanya ulama kadang merubah, kada jamanna muitai kada siaga di massidekka. Akkapaja bawang na nappa mukemmu mugettang kutu mabberengi siagi-siagi nala. Ndak usah lihat. Iya, atau ko lacie tabukka bawang ni nappa talo kutu dua lembar, tiga lembar baru tale tau aja titai makkada siaga. Iya. Itu. Jadi ada banyak macam. Tapi iyaro passidekka makkoro, kan engka to massidekka napitang. Tidak masalah. Tidak masalah. Karena dakwah juga itu penting. Engka tau, Pak, nita pite massumbang nappa terpancing. Ya ko de nita te massumbang, ko de na to makkibu alela, de na melo. De na sumbang. Jadi sebenarnya mengajak orang kepada kebaikan itu dengan berbagai cara. Iya. Makkeda depa je na ikhlas, taroni, yang penting mabbere jolo. Nasaba iyaro passidekka, Nabitta pura natoro, dia meminta kepada Allah. Carana Nabitta pikkirikiki supaya salamaki. Makkeda iya napassidekka salah satu dari sekian banyak ibadah yang sangat disukai oleh Allah. Iya napuji ladde tu Puang Allah Ta'ala tau mabessae, Pak. Malaboe. Orang yang gemar bersedekah itu sangat disukai oleh Allah. Makanya macawe pole suruga, mabela pole ri neraka, disukai oleh para malaikat dan juga disukai oleh manusia. Ko mabessai tauwe. Tapi ko sibalikanna, iya ko makeddi i tauwe, ega. Aga jero naseng to Sengkang, masekke makeddi. Pada-pada mui. Iya, karena bahasana to Sidrap itu kadang berbeda. Makkeda, iya to masekke, aja lalo. De sisa ga sengaranna tu tau sekke, Pak. Iya. Iya ko tau sekke mate, Pak, degaga tau terri. Sikebbi mi tau. Selaba ni. Makkomi tu. Iya. Iya nengka tau mate na mega tau terri massi nyawana, tau deceng iya tu. Tapi niga tau maderri massi nyawana, teko engka tau mate, tau mabessa. Iya nengka tau mabessa magala bantui padanna rupa tau, magala tu malingi tau, aga naseng teko mate, we labai tau kanja. Itu yang disebutkan. Dan orang itu tanda keselamatan. Iya. Iya ko tau masekke mate. Makkedami te, "Oi, laba ni kurang itu." Iya. Tolosi masyarakat kuburu, naibaca senna ko kibure, yanu, keddi pa tau biasa iya. Padahal buruk di buku-bukunna. Iya. Aja lalo tau masekke. Makanya di ibu-ibu e, iyaro ulawetta, Bu, aja nani pasilonjo-lonjo latu sikku e, itu sitonra-tonra. Iya, tasumba-sumbangan ko masigi. Sumba-sumbangan ko pesantren. Iya. Na pasilapo-pasilapo baine monri mi tu male ko mate. Masa iya de na baine lakkaitta ko mate, Bu. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya, ya kan? Makoro, Pak? Demi na jujur tu ko de nakkeda iye. Ko meki misseng rewa bani matu, patudang-tudangi lakkaita ko bolata, tatanaiwi makkada, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkada, "Mita romi rita." Kira-kira makko itu jawabanna. Nah, itu. Iya. Iya. Mapparingerrang iya. Nasaba iya tu waramparangnge kaja mi nia punnai ku yassidekkang. Iya ko de ni yassidekkang, itu bukan milik kita, itu baru titipan. Makanya narekko matei tauwe na warisan dia tinggalkan disebut waris. Makanya itu warisan pindah ke anak. Jadi anak-anak itu punna sitanggungan. Itu titipan, cuma memang dari orang tuanya berlanjut. Tapi iya ko tassidekkangngi, manessa tappunnai. Makanya mega tu tau makkada, harta tidak dibawa mati, de memang to tabawai narekko de tapangolokki akhirat. Itu aja kuncinya. Masa assowenniki massappa na degaga tataroangengngi aleta. Na iya lino onrong leppa-leppangemmi, tempat istirahat yang paling sebentar. Transit mi, pada ko to melo Makkah, leppangi Jakarta, duangngesso, okoro di alam kubur itu adalah hari yang paling sebentar sebenarnya. Nasaba magai, alam akhirat itu yang paling lama. Makanya, tapi onrong kaminang mapataseleng-seleng itu laleng kubur. Nasaba degaga lalenna to rewa mappigau deceng, meloki matteru de to penadapi wettunna, meloki rewa de to nacocok. Itai amala e de nagenna, itai dosa e maka ega. Wija-wija pallupai. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Iya. Magi nakkeda buta ciwali, de nakkeda buta rapa. Yasengnge buta ciwali, engka mopa matanna siwali mila. Disebut yasengnge buta ciwali to? Bettuangenna tattutui siwali. Jadi kalau anak itu pintar, bisa terbuka dua matanya, artinya jalur pahalanya bisa dua. Tapi narekko de naingngerrakko wija-wijammu, tattutui siwali matanna. Artinya makkeda buta ciwali. Karena kita masih mendapatkan pahala dari syafaat pahala namanya. Iyanatu nampa yaseng buta ciwali. Makkeda ko wija-wijammu murennuangeng, engka moje tu mulolongeng ko makkibua i deceng. Tapi narekko isiwali mitu, tapi iya ko naniakangngi untuk tomatoanna, insya Allah itu dapat dua-dua. Makkiro maknana. Tapi makkeda to pandita, iya ko tau lengnge murennuangeng, buta rapa. Iya. De napa, iya ko bali bolae mani merennuangeng, ai pajai. Aja na to makkeda bali bola, silessurengnge lagi. Meka tanaiki, Bu, akkasiaga natalipongi anakta iyaro takiringi lao Juppandang, takiringi lao makkuliah koro. Akkasiaga natalipongi makkeda madisi-disi moki ga, mappurani ga tu manre. Le. Iyami natalipong ko cappu idina. Iya napurai kiring ma SMS mani kadang kan dikirim lettu. Maderri lalo de nappau-pau. Iya. Manessa tuoki apalagi ko to mate. Tenang mai gare. De tu tatuo bawang okko lino. Idi na manrasa-rasa makkareso sappa anre, pasipulu dui, maddojo ko pasa, wettungka maneng ita istirahat matinro tangasso engka di tuli galullui mata tajeng pangelli. Iya. Mala di bank supaya menre-enre usahae padahal pede larinnomi. Iya. Engka sitoi pinrengnge gaga nallupai siwaja. Iya. Tegere. Aga yakkaresongeng, aga pikiriki, tiada lain kecuali anak-anak kita. Baji engka mawedding nita, kakang mawedding nalongo wija, aja to mancaji to kasiasi. Tapi iya ko mate matu nallupaiki sapuri pallaki. Tajami ga idi wija-wijatta iya makkokkoe makkeda nassumbangengnga matu. Tajami ga lakkaitta makkeda nassumbangengnga, iya napura mabbaine pajaiwi. Iya. Namo idi aroani makkuto. Iya ko mate, masa ki ade nalakkai baineta. Paling akko terri tellungesso mi terri iyatu. Iya. Tellungesso mi terri. Iya nagenna siminggu mammulani micawa. Iya. Iya nakkeda tewe siang anu manasa mate ni bapakna iya nasawe la yolo ni kasi. Nagenna siuleng napenre'ni ko Facebook. Sudah 1 bulan bapaknya meninggalkan, tak terasa. Nappa mala gambara menangis. Iya nengka naduda makkeda sabar sai, makkedani tu makasih. Anyo. Iya. Kau pengerti ini. Karena kadangkala kehidupan dunia ini melalaikan kita. Yasengngi allalengengnge ko puncak-puncakna. Padahal ini hanya tempat transit, onrong singgah. Onrong leppami cinampa. Pada ko to mangoto leppami ko warungnge cinampa. Okko miro mala bokong. Iya, kehidupan dunia ini kan antara 60 70 tahun. Berarti 2 jam mi sitengnga, 2 mi menne lebih. Angka nako ko suri monri kehidupan dunia ini. Iya, oh, madodo ladda. Iya, ko iya napalaba maneng iya magan. Sempajang ipasijemmu. Gara-gara massappa waramparang, alasanna makkeda to sibuk, pede nassempajang. Aga pasibui, mabbalu, maddara, makkareso, padahal tau mabbalu'e dalle nasappa. Na iyaro tau massempajangnge tolo siruntu tau mangato puangnge matoro'ngi dalle. Jadi iyaro Puang Allah Ta'ala le namatoro'i dalle. Jadi itu tau massempajangnge tolo siruntu Puang Allah Ta'ala. Jaji loki siruntu pangatoro dalle, nappa lo sappa dalle. Aja tosi loki sappa dalle, nappa tallupai pangatoro dalle. Salah-salah gitu kapang. Nama-namai gare. Jadi iyana napi wettu sempajang salai itu. Alena pamattorokangngi, nanaita malaeka e bolata, nissa topa. Iya, de, iya mi atu nama dari salah bagi ko tim sukses. Iya ko malaeka de nangka salah bagi. Iya. Nanaisseng maddupa-dupammi jalurna. Engka tau yale dalle bermacam-macam. Engka tau yale dalle pabu nasaba magai. Dia membaca Al-Quran, Suratul Waqiah. Iyatu Suratul Waqiah, pada mi mabbalu itu. Cuma lemmi jalurna, sama-sama meneri rezeki. Iya mi ko paggalung, rezekinya dari bertani. Iya ko pangaji, iya tu nabaca Suratul Waqiah matteru, itu juga diberikan rezeki, tapi dengan jalur yang lain. Engka tu dalle, Pak, natutupi Puang Allah Ta'ala supaya madisingi matteru na de nassudi. Iya. Engka to tu tau, Pak, maka lomo dalle natama, tapi toli malasa, de napaja mangongkoso. Tania pabbura pole Singapura, de na memang inga. Iya. Dua tellu ya jamaahku pole Papua, pole Kalimantan, mapeddi ulu daku. Pabbura ga jasanero naseng. Anu, Ustaz, pabbura peddi ulu. Aku na Bodrex meja na burate, peddi ulu nasa iya ko Bodrex, Ustaz, namo sitengnga kilo yang de to napaja. Makko memang na salah setau sogi. Ati kuilala makunru-kunru ko je tu kaba massumbang. Iya. Jadi itu kuncinya, Bapak. Aja mau ta bata makkitu sitongenna, natutu jalure Puang Allah Ta'ala itu. Iya. Engka tau, Pak, yale lasa, 3 juta, 5 juta massudina, nappa wedding sau lasanna. Engka to tau, daung kiloro mi lao nala napaja. Magai, karena Allah menutupnya. Itulah disebut dengan harta yang diberkahi oleh Allah. Jadi aja na iyaro makkeda pasipulu tapi magampang mui massu. Iya, napakanjaki sempajatta insyaallah. Iya namakanja sempajangnge katto sipabbicara langsung pangatoro dalle. Iya ko to pura nasipabbicara tillauni, meka lo sappai dalle halala ta Puang. Tamudahkangi, jokkani. Iya. Maderri to tuda-tuda tu tappangkabawa pangelli de nattawa, tapakkeda bammi yalenga, yalenga iya. Tapi iya ko de ni isalai sempajangnge, mattawa, mattawa, tapi de to nangelli. Pura sinagalullu, nacengari siro na nasepitatto iyaro, pado siro regattu sisibbi, madde ni ko purai. Nasatari jolo mitai taliangnge, de ni gerewa. Iya, makotu. Jadi iya tu dalle, na nao, natoro Puang Allah Ta'ala, serahkan sepenuhnya. Makkeda tau panrita, na depa mujaji naipattentu dalle'mu. Depa mujaji, napattentu mempo Allah Ta'ala makkeda dalle'mu iya seko umuru'mu iya jodohmu matu, makkoako matu iko, napattentu memang. Iya. Nappa nengka malaika isuro bage de namungkin salah bage. Iya manna ro tayakini. Makanya Sayyidina Ali makkeda, engka je te koro mabbage anu nasa, de na iya tu urus ya, me kalau massempajang. Makkeda engka je ro te, makkeda-kedangi nasa pesanni. Na iya ko dalle ko nama kusumpana na lua to. Kanja'na keyakinanna. Ina ko dalle ko nasa namo ana bawa lo ko tetta rewa lo ko iya. Makoni tu biasa Pak nakatau. Malo lisu lo dottoro e, mapparessa, mapparessa. Makanya kanja, kolesterol makanja, asam uratna degaga, tekananna makanja, makanja. Tapi de memang matinro matanna. De matinro matanna. Tuli masela, namo coki ni lupa nasatto tau. Iya. Magai, nasaba engka gaga ko tu melo ilegga. Iya, de na tenang. Iya. Makanya tu tau kasi-asi, Pak, maka nyameng menerima ke anakna. Iya, sitaung mi jaji si anakna, maka tenang. Tau sogi, warajji paga. Iya. Makkiro, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu kuncinya dalam kehidupan. Usahakan inengka wakkapata. Ya moro. Engka anak yatim, aset itu. Lete tama suruga ro. Jaji mota makkeda depa ji ya ulle ikhlas ladde. Ah, asumani jolo. Engka mo paddoangenna Nabitta. Nasaba naperhatikangngi Nabitta mappammula Nabi maddioloe. Sininna yalengnge kesempatan massidekka ko Puang Allah Ta'ala, isuro manengngi millau doang. Umma'na Nabi, Nabi maddiolo. Suro millau doang ko pura massidekka. Jadi, tapi iyaro Nabitta mappikkiri. Makkeda, engka tau massidekka riya. Iya, riasengnge riya, puji riale, melo yaceng. Iya. De to nakkeda apa tu, nappitappa de, namo makkali cubu-cubu iya tu, ko melo metti yaceng. Iya na metto na masalah koe, masalah yo poko makanja ko namo akkatellu tagora de, na marigaga. Ko metto mi monro, ku ini. Jadi iyaro Nabitta naisseng makkeda iya passidekkaewe matanre potensinna riya, naiya ko sedekah riya masalah. Jadi millau doang, mangillau Nabitta, "Eh Puang, talengngi keistimewaan ummakku, aja naiya massumbangnge millau doang, tapi iya mattarimae passidekka." Nah, nabalik Nabitta to. Iya nabi-nabi maddioloe tau massumbangnge millau doang, iya napura na massumbang, millau doang no, iya lain kesempatan. Tapi Nabitta de, nabalik. Eh Puang, yang berdoa adalah yang menerima sedekah. Nah, meka tanaiki. Tillau doangeng moro te ko puraki nasidekkai. Pakkatoji tu to yaleng aga mangicci bami napa makkeda, "Terima kasih." Namo de na langsung okkoro tillau doangeng, kongka gaga tau malingi agaga. Termasuk sebenarnya pondok pesantren itu, Pak Bu, jika ada wakafnya orang, bikinkan amalan para santri itu, ko pura massempajang parellu, khusus doa tolak bala untuk para pewakaf. Mestinya itu. Saya di pondok itu begitu, setiap malam itu ada hizib putuh itu. Memang itu dibaca khusus anak-anak dan itu untuk doa tolak bala untuk para pewakaf. Iya tona ro yassumbangengngi dio ko pewakaf e. Iya. Jadi de tono ko tu makkeda pada saat naserahkangi, okko toni tillau doangeng. Makanja sah. Tapi namoto rewe lao bola, to massempajang, nappaki okkoro millau tongeng. Nah, ketika ada orang bersedekah. Iya. Illauni ko Puang Allah Ta'ala, Puang, talomoiyangngi dalle'na, Puang, tapassalama'i, Puang, tapabbarakka'i tuo-tuona, tatolaiyangngi iyaro nabberengngi lebbi maegae pa naiya daripada nabbereng. Iya. Itu. Tillau doangeng. Jadi, makkeda Nabitta, tau mattarimae Puang, tale kesempatan millau doang. Tania tau massidekkae. Magai? Makkui pikiranna Nabitta. Nasaba iya tau massidekkae bisa ria, tapi dena mungkin ria tau mattarima. Coba. Meka tanaiki, kira-kira ko engka tau yale passidekka natarima ro passidekkae, engka ga ria? Degaga kan? Yang bisa ria itu yang memberi. Makanya diterima doanya orang yang menerima sedekah karena dia dalam kondisi senang. Nah, makanya aturanna agama itu, ko engka aga-aga yabbereng, usahakan iya makanja'e. De to tu nakkeda iye puji laddae, de. Iya makanja'e ukuranna. Aga, bettuanganna wedding tapake. Tidak ada cacatnya sama sekali, bettuanganna maladde masola cacatna. Nasaba magai? Supaya mario marennui te tarimai. Iya. Aja nakkeda yang penting bantuan, nalenni lipa tauwe, pa akkaduami napake, makkikking nalettu bitina. Nalipa ta 10 mi 5000. Iya, aja tona iya makanja ladde, iyana lo tengnga-tengnga, apa iya tosi tu ko iya masoli ladde. Jarang tosi napake, apa manennesi. Iya, iya lenni lipa BHS iya tu tassiddi juta sitengnga dena napake lo massempajang, lo pi botting napake. Iya makurang pahala toi. Iya lenni masempoe makkitangnga to pake. Itu kare. Makanya iya sikanja-kanjana iya lo tengnga-tengnga. Iya. Pak, iya makkunrai ko kampokku de nako ko Sengkang de. Iyaro pakeanna makae soli, okko pi bottingnge napake. Iya. Padahal sikanja-kanjana itu pakaian digunakan untuk hal yang baik. Iya. Tausahakan. Nappani makanja tu ko pakkapala korangngi sidekkai, gurunna pakkapala korangngi sidekkai, panitia masigi sidekkai, imang sidekkai, nasaba dia adalah orang alim. Makanya khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang iya lengngi tau makanja e agamana. Nasaba de na mungkin napake boto. Iya. Namakero. Jadi khairul mal rijalun saleh pokokna. Iya ko meki makanja waramparang itu matotta riolo tu. Iya nangka imang. Magappa tu nasidekkai. Magai, majami ko nale bawangi, nolli di mabbaca doa, pura nasidekkaini, magai. Karena dia yakin bahwa barakka iyaro, iti accana to panrita riolo, makkibua lala supaya degaga tabbe degaga lo salah. Illau doangenni okko imangnge. No? Makkeda iya ko de nitarima paddoangenna Pu Imang, lau panrei. Apa makkeda Nabitta, iya ko mupanrei tamummu 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Salameng kamu iya tu anrewi ku ilaleng wettanna ko pura mupanre, de napaja nillau doangeng ko malaeka supaya naturungi ko barakka. Iyanatu nakkeda de, panrei Pu Imang ko pura mabbaca, aja musuroi madde ko de napura manre. Iya, dua di paddennuangenna, apa de na iya manenna imangnge tarima doanna. Mappangewakang mai bainenna nalo mabbaca doang. Iya, itu ni kare. Okkusionna anrewe. Tapi mannawa-nawai, tassakkakang mamopi anrewe. Alengngi ampello. Iya, beje nallengngi songko, nallengngi sandala napake lao masigi. Mettani tu napake. Iya. Mappikkiri mopi, tania Pu Ima bawang mei panre, anakna siba bainena Pu Ima de na mungkin lao salah. Aletti nanre, iyanatu napabbiccangi. Jadi, ko de nitarima paddoangenna, barakka anrewe lettu. Ya, ko de nitarima anrena, isa nampello. Ya, ko de na isa nampello, ya, biccangi Pu Imang. Jadi, degaga leppe iya tu. Degaga leppe. Jadi, apalagi ko tama maneng iya reppae. Iyanaro yaseng maddennuang sukku ri lalenna minasanna ri deceng. Iya. Makanya magampang, nasaba illau doang matteru. Apa iya je tibu tukangnge, Pak, paddoangenna mi malaika. Iya nillau doangenni malaika, salamani. Makanya je tu sitongenna Nabitta jarang ladde tu nillau doangengngi alena. Yang paling banyak dia mendoakan itu umatnya. Iya, iya idi imang ya, iya natillau doangengngi aleta. Makmutta natillau doangeng. Idi guru-guru sikola, imonri pi tillau doang aleta, ko meki millau doang aleta. Anak-anak muridmu yang kau doakan, tirakati satu-satu. Iya, kiringengngi Fatihah ko meloki matinro. Atau bismillah kasi sebbu tabaca nappa tahadiah kalau ko sininna santritta. Iya. Bacangngi ro, illau doangengngi. Imonri pidi, makkuami tu Nabitta, dia lupa mendoakan dirinya. Yang paling banyak mendoakan umatnya. Bahkan makkeda Nabitta, "Ummati, ummati, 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 ummatku." Magai, mana tennia alena. Sebenarnya iyaro Nabitta maladde'i. Nasaba dia mengatakan, "Ini adalah tanggung jawab saya." Iya, amanah itu, Pak. De namarejji tu. Makanya maka tu ega guru, makkokkoe pattareka, mitau tu mala muri mega. Mitau mala muri. Iya. Karena tanggung jawabnya. Upui di makkokkoe de, pasipulungi, yang penting maegai. Iya. Iyanatu nakkeda gurutta de, namoje tu manu nakko mangerrangi na mega ladde tellona, mega tu amporong. Iya. Iya. Namoje tu 10 mi ko makanja mi batemu merreng. Daripada musanre mi anak de ga manessa. Iya, itu. Tapi aga tona mi gorengngi, nangka manetti to matoanna, naseng masola di tu ko de na kututtama, patama ni. Iya, iya. Jadi memang berat. Makanya Bapak Ibu sekalian, nalengi amanah Puang Allah Ta'ala, nalengi waramparang, natitipi lokko ridi, ternyata idi punna. Iya tu gagai, Pak, yakkutanang maneng tu metu, de ga. Makarejji tu. Waju-waju yakkutanang, waramparang yakkutanang, yakkutanang maneng tu, oto yakkutanang. Iya. Bahkan kamara okko tu bola ko de nangka dionroi itu dipertanyakan semua di hari kemudian. Idi makkunrai pennewe, siru e, cangkiri e, piring engka maneng tu. Iya. 12 losi, ta 20 losi de ga nanre. Iya, penne plastik ni nanre ko memang. Iya. Padahal make ke piri yelli, ke penne. Kemana jiji ko lemari, cere kristal mako to, pammulai madenni gangka maraja, mappammulai kristal itu gangka iya tu lala-lala engka mana. Tapi de to nangka ninung yo ko lebbi ro monro. Iya. Kan ipassu ninung ina nangka. Ya ko meminu ya motu cere penne osi tuli napake. Ya ko sabbu ina bawa lo pasae na tempele. Iya. Mangoa mata mi je. De ni pake ro, de ni pake. Iya. Coba gare, tanawa-nawai gare, siaga mi waramparang ko bolata tapake. Tanawa-nawai gare, nappa tahitung iyaro de naka tapake. Nappa ipertanggungjawabkan tassiddi waramparang itu dengan sekian lamanya dihisab. Tanawa-nawai ini. Iya, wah, marajitu. Iya. Iya, apa maega makkunrai makko, mellini ambala silonjo-lonjo de to napake. Penne makko to, engka maneng asenna Haji anu, Haji anu, Haji anu, tama maneng mi lemari. Iya ko mappabottingi, massewa penne mi. Ini kere. Nama. Tapi de to nakko tau Wajo edi de. Pada-pada. Mapparingerang awak, Bu. Iya. Banyak hal yang kita tidak gunakan. Iya. Makanya tu tomatoatta riolo ko engka gaganna napake nareppa. Nappa makkeda we mattuju ni atu. Bettuanna dena ni akkutanang matu to ko suri monri. Iya, makkuami tu, yo pui di koreppa, boy, makasola siko ha. Kurasia tu. Nde, sikirina na iya tu. Sikirina na. Pakeangnge ku ipakei, gangka malusa nasabbo niaga, tolaini. Iya. Nepa ko baju-baju mani makkokkoe idi mani. Namake ga makkunrai namo baju-bajuna nallupai to. Kalau wika ji pi baju ku makko balone nallupai. Iya. Makkunrai e, oroane de to. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jangan sampai kita lalai di sini. Pertanggungjawabannya, woi, maraji, Pak, Bu. Iya tu Nabitta lima pasang mi wajujunna. Lima pasang. Aja muiri na lima. Namo 10 mi lima. Lima pasang wajunna Nabitta. Ka wajunna napake lao mammusu waju bessi. Ka wajunna napake Nabitta kalau dalam sehari-hari. Ka to waju sempajanna itu dua. Waju sempajanna Nabitta dua. Engka ciddi maponjo-ponjo, engka ciddi malampe itu hadiah. Jadi kain yang diberikan hadiah kemudian diminta untuk dijahit supaya cukup dua pakaian. Iya. Iya. Jadi, iya tentu ampai makkeda, ko engka wajujutta melo tapake massempajang, pakaja-kajaki jolo. Tanawa-nawaiwi iya makkeda makanja moga wajuju pole kenroi. Halala moga die welliangengngi. Tapake, napa tapake? Pamake Nabitta nengka tau melli pakeang 10 dirham, 9 dirham dihalala, engka ciddi dirham diharang, nappa napake massempajang, pura deni tarima sempajanna. Nabitta makkeda. Makanya ro aja na sembarang waju-waju tapake massempajang, Pak, Bu. Makanya ko melliki betul-betul makkeda, iya na gaga mapaccing tongeng kasi adiku, de gaga campura-campuranna. Bettuanna di halala tongeng poleanna. Iyanaro talliangnga waju-waju. Iyanaro tapake massempajang. Aja na taganti-ganti makkeda maega rupanna pake-pake massempajang. Iyanaro tapattette, insyaallah. Iya, nabantuki khusyuk tu narekko iya pa dipake wajuji massempajang, ko mipake massempajang. Iya tapura massempajang taludunni. Iya, tatolai pake alliangngi. Insyaallah. Itu salah satu juga adab dalam beribadah. Nih. Anak-anakku yang penghafal Al-Quran, pasengi, napasengeng ladde tu tau panrita. Kenapa Rasulullah itu pernah ingin mewajibkan siwak? Pura Nabitta melo pawaji iya tu siwak ya, tania sikat gigi ya, apa ko sikat gigi kan modern. Siwak kayu itu. Tapi mappikkiri Nabitta, "Weh, matana memberatkan lokko ummakku." Apa kene nawajikangi Nabitta siwak e, Pak Bu, jaji tette'ki ko to melo massempajang bersiwak. Pada jenne e. Iyanatu siwak e, melo wajikangi Nabitta, tapi mitau iko memberatkan sehingga Nabi tidak wajibkan. Tapi sunnah muakkadah. Jadi makanja tu sitongenna iya tu siwak e. Na makkamui ke balu ko tollo Makka, na mojo ko nisengka mega to dibalu di. Salah satu sunnah siwak itu. Iya, salah satu sunnah itu dalam agama yang sangat istimewa itu siwak. Engka to tu barakka'na siwak e, Pak Bu. Dena mau batai ko bersiwak. Iya. Barakka'na tu siwak. Kemudian gusinya itu tidak bengkak. Nasaba iyaro ajuero engka memetto campurannya ro ajue, selnya yang bisa membunuh bakteri di dalam mulut. Nah, itu siwak ya. Kemudian mempertajam juga daya ingat. Iya, itu barakka'na siwak. Di salah satu sunnah yang sangat istimewa itu. Cuma mega midi makaleleang irita komani pura sina gosok gusina parikanto sikada aga situ. Iya kan begitu. Kata dia terbiasa kan makan, oh, pura sina gosok gusina na parikanto si. Itu siwak itu tidak bisa berbakteri karena memang ada pembunuh bakterinya. Nah, makitu. Cuma engka tu carana makkeda rendam jolo sebelum dipakai. Ini. Usahakan ini mo sunnah-sunnah sederhana. Tapi upasangi, mago nak napakkapala upau. Makkuye. Saya selalu juga pesankan anak-anak itu di pondok. Makkedaka, iya ko melo ko mangaji nak, iya pe ko demu bersiwak, assika gigi ko atau berwudu. Nasaba magai, Al-Quran ini adalah kalam mulia yang pernah lewat di bibir mulianya Rasulullah. Jangan kau ucapkan lisanmu dengan kalam-kalam ini yang pernah keluar di bibirnya Rasulullah ketika mulutmu dalam keadaan kotor. Iya tu akorangnge kalam mulia. Dia pernah lewat di bibir mulianya Rasulullah dan juga dari malaikat Jibril, langsung dari Allah. Iya ko macarepai timummu mupalaloi okko tu, engkau tidak memuliakan Al-Quran. Iya, makanya tu pakkapala korangnge, iya ko meki mangaji, meki makkapala, mestinya bersihkan dulu itu. Nappani tu pakkapala korangnge, de nawedding tu kapau-pau. De nawedding sembarang napau karena Al-Quran tidak bisa melekat. Pasti dia akan hilang, tercabut. Jaji najagai tongeng pa tu. Jadi de tu namagampang. Iya tu ampai makkedaka, magi pakkapala korangnge na bisa memberi syafaat karena memang orang terjaga. Iya. Jadi ko de tulle makkapala, kita cukup mencintai penghafal Al-Quran. Iya to naro, ibantu ni, sebab anakta maderri de nulle makkapalae, ibantu ni pakkapalae, insya Allah. Masa mana de najelloki matu tama suruga. Namaccoki natennendo nabawa. Ada orang yang bisa dia beri syafaat, apalagi ko tabantui, itu luar biasa. Itu je nasiaga, Pak Bu. Iya. Makkeda kaunna anak-anak wija-wija itu ke keluarga, ih, syukuruki ko ningerrangi. Makkeda napali masijaki nallupai ko to mate. Makanya maderri ko to mate tu makkate, siangessoni matena yanu nasa 40 nassuna kaduwe. Baru-baru moje sedih. Nasaba de metto dipikiriki na. Iya, kene tissengi maga sijana nallupai kita ko to mate na degato tajampangi. Iya, ne kilemma ni tau esso selesai ni, ko to pole na masera kubur. De na tulenni urusu. Itu semakin cepatnya kita dilupakan ketika kita meninggal. Maga di kok ko laleng kubur, andi kan dingerangi. Idi na bau tanai, manessa mappahangi agama, tuli lao massafari, mammaulu maga. Mega tanaiki, engka siaga tasiareki buruna tomatoatta iya matewe lalenna sitaungnge. Engka dua. Maka nakunru. Engka dua meti siarai. Na 360 esso lalenna sitaungnge. Berarti 354 essona de na talo massiara. Duangngesso mi, iya mi naganna tellungngesso ko pura mappabotting. Pabotting paru mele pasiara kuburu. Itani gare. Idi lagi mappahangi agama, engka dua mi massiara, apalagi wija-wija matu. Iyana de na idi taroangengngi laleng aleta manrasaki. Akkibua memangngi wakaf. Engka gaga iya cinna yanre, Pak, Bu, itahang nasaba engka beyelli. Mappasipulu duiki yaseng alewe. Niga ipasipulunga wija-wija, mateki matu nallupai mate, maga. Apalagi ko meloki buru ena makacoca lalengnge tama na mangoto baru, aga naseng ai aja na jo tollo. Makaraji mabbissa oto, dena. Iya, padahal idi makkuraga wettu tatuo. Iya de tapassadiangengngi bokong aleta manrasaki. Iya. Iyanaro na upau makkeda ulawetta, tapakei ulawetta, taroki ulaweng, tapi mesti engka to wakkapetta. Iya. Waramparang makkoto, mesti engka wakkapetta. Bikin wakaf. Idi aroanewe aja tale maneng, ije baineta dita. Iya, pangka toje tu baine ko yalengngi dita, padena nami parewai. Iya, iya tu baine makanja, ko pura pampeang di, langsung tu makkeda, butuhkan maki, Pak, tillaumui. Woi, makanja ladde baine. Iya, kamu baineta makkoro? Makkomoro baineta. Ko talengngi di, tappa nabaca, "Alhamdulillah rabbil alamin, ala fi kulli halin, masya Allah." Nappa nillau doang, we, tapabbarakkakengngi ko kasilakai, ko tapassalama. Nappa napodangi kada, "Pak, uparakaiammi tu dita, tabutuhka kamai, tillaumui." Makkomoro baineta. Tatolaini tasappai makkoero. Atau tapaggurui, nakkeda pakkimahe. Apa jadi makkunrai maka je nyameng, Pak, Bu. Dega caulalo mu iyatu makkunrai tama suruga. Aja je na iyaro tuli tangkalinga makkeda mega makkunrai tama ranaka, mega memang na makkeda Nabitta de nakama lino ko de nasidi banding 50 rone makkunrai. Na 50 makkunrai ciddi aroane perbandinganna pendudukna lino nappa kama lino. Iya ko makkeda Nabitta mega makkunrai ko naraka cocok na 50 memang ko tu na siddi mi aroane we. Iya, aja tamaseleng. Namo pada-pada mi jumlana roane makkunrai ye tama suruga, tama ranaka kang. Lang 40 pi tu sesanna soro. Perbandinganna he. Ija jadi tamario to siarone makkeda cedde mi aroane tama idi kamma. Iya, jadi idi makkunrai ye upasangi. Tapakanjaki maka tu ega letiang salamaka, Bu, maka ega. Lakkaitta wija-wijatta, namui jakkai mi ulu'na nana itu palenna kau, wai rinung aroanewe, itu pengganti jihad kata Nabi. Iya. Nasaba iya tu napuriorenno aroanewe ko rewe nateppai duppai. Makanya Khadijah itu napaliu Nabitta ko poppanna, nappa nasapu-sapu ulunna. Kadang dia tiup-tiup ubung-ubungnya Rasulullah. Kak, tanaiki, Bu, maderri mo tapaliu-liu lakkaita ko poppatta ro. Marajing memang. Iya. Itu jalurnya itu, Bu. Jalur itu, jalur keselamatan, barakka. Iya. Tausahakangngi kita yang banyak berdoa, makkunraiye miga millau doang, anakta tillau doangengngi, lakkaita tillau doang, nasaba jalurna paddoangengnge kaminang masija itu ada pada jalur istri. Tiga wanita istimewa itu, ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia mengangkat tangannya. Istri, tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding suami. Anak perempuan, karena dia bisa memberi syafaat untuk ibu bapaknya. Istimewa tu, Pak, Bu. Iya. Tapakkeguna tongengngi. Iya, aja na tuli mega maddareke jero lakkeku makko-makko. Wih, tania tu ampai yalengngi lakkai bermasalah makkoro supaya kita dekat dengan Allah. Aja tosi ni pertama ko Facebook e. Lagi gimpe si bapakna. Manengka? Ndak usah. Cukup komunikasikan kepada Allah. Iya, kadangkala masalah itu yalengngi memang tujuannya supaya kita dekat. Pak, mega tau, Pak, ko de nialeng masalah de nassempajang. Macanri pi lakkainna nappa moto mattahajju. Iya. Wettunna makanja mappoji lakkainna, pua, sininna warungnge naruntu maneng. Majjadwal lo rekreasi, sisenna maccanri lakkainna nappai moto mattahajju. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Magai maccanri lakkainna. Nalai deceng, na de nattahajju, kene de naccanri lakkainna. Iya makitu. Jadi kadang-kadang ada masalah itu baru kita dekat dengan Allah. Jadi sebenarnya itu bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita lebih dekat kepadanya. Kemudian, makkedaka onna anak kita ini yang terakhir, engka anakta okkoe, ada wakaf, usahakangngi engka andilta, namo de napenuh. Makkeda 500 sebbu, 200 na sebbu siuleng, usahakangngi nengka. Iya. Engka amala, namo beneta de to nisseng. Iya, jangan kasih tahu istri. Saya punya kisah gurutta itu, Syekh Mahfud Termas. Ada dia kisahkan itu, seorang penghafal Al-Quran 30 juz, namo anak-anak itu nissengi makkeda mapala Quran ambo. Pekerjaannya itu ngarit, masagi serri nappa nabalu ko pasapingi. Iya, setiap hari itu pergi lomi masagi serri nasappa untuk dia jual, kemudian dia kasih makan anak-anaknya. Tapi orang ini habis Quran 30 juz, tidak ada yang tahu. Nanti meninggal, ternyata ada orang Arab yang datang karena dia salah seorang waliullah. Ternyata wali, kayak rae makkeda dia penghafal Al-Quran dan dia adalah guru kami. Iya. Jadi engka tu tau, Pak, ada khususiahnya. Jadi mesti engka aga-aga de nissengi tauwe. Idi mina Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka nasussa yoloi, tapake niaro, Puang talenga barakka'na iya pakkasiwiakku tapaleppaka pole ko masalah. Itu namanya bertawassul dengan amal soleh. Kega amal apa dipakai bertawassul, itu amal rahasia. Iya ko nampak i marejjing. Karena mau menggeser sesuatu yang tidak nampak, mesti menggunakan yang tersembunyi juga. Iya, iya, poko pita maneng itu iya marejjing. Tanpa nama karena Allah, Pak. Mega tu iya tu. Iya ko 50 sabbu, 20 sabbu karena Allah. Iya ko 1 juta senna nateppu. Iya ko 1 juta haji anu. Tapi iya ko 20 sabbu karena Allah. Wah, asenna Puang Allah Ta'ala nappenangkura ko 20 sabbu. Iya ko 1 juta senna napake. Ini kadang-kadang juga adalah su'ul adab. Ya, mestinya ko 1 juta asenna Puang Allah Ta'ala karena Allah. Iya, itu. 1 juta. Iya ko 5 sabbu mi teppu memang ya setta. Haji Indo Upa, 5 sabbu rupiah. Iya, itu untuk menghinakan diri istilahnya. Iya. Kadangkala kita akan sembunyi di balik karena Allah. Itu. Ini penting juga saya wasiatkan. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulli syai. Rabbullahus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidi ya Aba Barru. Assalamu alaika ya khataman nabiyyin wal mursalin. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur. Tuntun kami ke jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Jaga kami, ya Allah, untuk senantiasa beriman dan bertakwa di sisi-Mu, ya Allah. Kuatkan kalbu ini, ya Allah, untuk senantiasa beribadah kepada-Mu, ya Rabb. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, tumbuhkan cinta dan kasih sayang dalam kalbu kami kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami rindu ingin bertemu dengan Rasul-Mu, ya Allah. Beri kesempatan kepada kami untuk menatap wajah Rasul-Mu, ya Allah. Beri kesempatan kepada kami untuk menatap wajah kekasih-Mu, ya Allah. Jangan Engkau memanggil kami dalam keadaan tidak pernah melihat wajah Rasul-Mu, ya Allah. Kami mohon, ya Allah, lembutkan hati kami, ya Allah, untuk senantiasa cinta dan bertafakuh kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, kami hadir di peringatan Maulid ini tiada lain adalah untuk berusaha mendekatkan diri kepada-Mu, ya Allah. Juga untuk berusaha mendapatkan cinta dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, pertemukan kami dengan syafaat Rasul-Mu, ya Allah. Pertemukan kami, keluarga kami, dan anak-anak kami dengan syafaat Baginda Rasulullah. Kami rindu dengan syafaat-Mu, ya Rasul. Kami rindu dengan syafaat-Mu, ya Rasul. Kami rindu dengan syafaatmu, ya Rasul. Pertemukan kami dengan syafaatmu, ya Rasulullah. Jadikan kami sebagai hamba-hamba pilihan di sisimu, ya Rabb. Lembutkan hati kami untuk cinta kepada Rasulmu, ya Allah. Kami tahu hati kami masih terlampau keras, ya Allah. Hati kami belum lembut, ya Allah. Ibadah kami masih jauh dari kesempurnaan, ya Allah. Salat kami masih jauh dari kekhusyuan, ya Allah. Ibadah kami masih sering terburu-buru, ya Allah. Sifat kami masih banyak yang kurang sempurna, ya Allah. Tapi kami rindu surgamu, rahmat dan syafaat baginda Rasulullah. Ya Rabb, rahmati kami, ya Allah. Rahmati kami, ya Allah. Rahmati kami, anak-anak, keluarga, dan para santri-santri kami, ya Allah. Ya Rabb, teguhkan iman kami dalam ketaatan kepadamu, ya Allah. Jadikan lisan kami senantiasa berzikir kepadamu, ya Allah. Dan jadikan kalbu kami kalbu yang senantiasa terkoneksi dengan dirimu, ya Rabb. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجبر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج أمة محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط. آمين، آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.